Tadinya mau mengikat burung kutilang kawan di depan rumah, malah apes. Mau diterkam sama kucing kawan. Tuh ada 2 ekor kucing kawan yang mau menerkam burung tikatannya, burung kutilangnya. Malah hampir 2 kali kawan diterkam sama kucing burung tikatannya. Tuh bisa kawan lihat, ada kucing 2 ekor malah apes memikat kali ini di depan rumah. Banyak kucing di sini kawan. Bentar lagi kawan, terekam sama kucing ikatannya. Ya. Udah.